paling panjang hari ini. Oh iya. Bagian yang Apa paling- tuh? Apa tuh? Kemudian udah lihat ya. Oh. Kita kan maksudnya yang Ngomong nang. cuma dia yang tahu. Si Kevin lah, bulu kelek panjang, bulu irung kan Semua yang panjang itu berarti kita masa depannya panjang. Amin. Ada panjang Rin. Penyambung Rin. Ngebuat dan lagi lah. Ini gimana nih? Terus dia mau main kan coy yuk. Bisa kau aja. Siun, kasiunan amat. Gitu tuh. Mungkin ada deh. Sudah dasar doang. Kalian belum tahu temen. Hah? Maksudnya? Oh, saya. Ini Kalau kan Indonesia, saya tahu. Itu begini loh.